tresse asi nangabay nung kas na barbera una de den suspecha lumber sospecha dias sumes culpable caso di atraco i tame sequestro weekend ku apasa e polis mensera bai nung kas den area di de Coral Cliff na banda bo un caso di atraco i tame sequestro nia direse bi resulta ku algun tipo logra ytrinta de den kas ku teba da ser habita pa algun landies europeo un amara nang gidan ng privasidad pasina pura at rakanang alogre di bai ku basta artikulo entre ng plaka itambe aparato elektroniko investigasyon ng kaso aki mesura kumisa den ora din oran ng diatardi Com o time de arresto, agora chega a uma na Bárbara, uma um caso e dá um snack e de é a drenada tem um saque. que busca a queda ganhar e a queda arrestar. Assim que a investigação do um caso, uma confisca uma quantidade de artículos com pode ajudar de a investigação, também a confiscar um veículo para guardar pa para mais investigação.